rau txhua leej txhua tus. Tswv Yexus lub sij hawm dlhau lawm, dlhau moo lawm zuj zus. Tswv Yexus yuav luj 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 rau hauv lub qab ntug, yuav luj tos yuav luj coj cov kws yog nws tej nws tus nrug nws moo nyob lawm puag saum ntuj. Lub teb chaws pub kev kav lug, lub teb chaws ci ntsa nqa cov kws moo nyob, yog cov kws tau txuj sa. Haleluyas, haleluyas, ua li Yexus li Yexus tej kab lwm sub yog ua luaj li Yexus tej kuv li yog. Haleluyas, haleluyas. Tswv Yexus tus dlawb huv, Tswv Yexus Vaj Tswv ntuj leej tus, yog kev hlub yog kev tshua lug rau peb tuab neeg nyob rau hauv lub nplaj teb no. Vajtswv tsaug. Txuj nkauj no yog ib txuj nkauj kws zoo kawg nkaus li yog. Yeej tsis muaj ib txuj kws yuav tsis zoo. Yog txhua txhua yaam yog Vajtswv li mas nws yeej zoo caj sa muaj sa, hab nws yuav ua kom peb los muaj sa txuas tau rau ntawm Tswv Yexus, ua kom peb txuas tau rau Vajtswv ntuj lub teb chaws tuab yaam nkaus hab. Ca peb lug nyeem ua ke nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 6 moog. Mas tsis yog peb, tsis yog ua li kws puab has yuav ua xib fwb lug qhuab qha rau suav dlawg, tab sis yog peb lug nyeem peb lug kawm ua ke. Mas peb paab kws peb kawm ntawm nuav no ces peb tsis kawm li kws lwm paab, es peb yuav xaiv ib lub ntsab lug ib lub ntsab lug coj lug kawm xwb, peb tsis ua li hov. Vajtswv txuj lug peb yuav tau kawm txhij kawm txhua mas txhad yus paab peb tshawb huv peb lub nruab sab nruab plawv has tas tshuav yaam twg peb ua tau, yaam twg peb yeej ua tsis tau li. Yog peb rhu qhov peb xaav kawm lug kawm xwb no ces peb yuav pum tsis txhij tsis txhua has tas nyob huv Vajtswv txuj lug, tshwj xeeb cov kws tsis paub nyeem ntawv yog, nws yuav tsis pum has tas muaj li caag nyob rau huv yog peb xaiv li hov xwb na yog. Yog peb xaiv kawm li xwb ces tej zag tshooj 2 no peb tsuas xaiv me ntsis lug kawm ces peb muab cov coj mus zais tsuag tsuag khaws ca taag lawm, peb muab faus ca taag lawm. Tab sis kuv mas kuv tsis nyam li ntawd. Kev kawm mas tau kawm ces kuv xaav kom peb tshawb txhij tshawb txhua li. Ib yaam li koj moog nteg roob ris tom hav dlej es koj taug huv plawv xwb koj yeej tsis pum roob ris yog. Koj yuav tau xuas qhov zeb qhov caav txhij txhua koj txhad nteg tau roob ris. Vajtswv txuj lug mas yuav kom peb paub mas peb nyeem kom txhij kom txhua txhob muab ib qho zais ca. Es ca peb, peb tsis yog lug qhuab qha ib leeg ib tug twg, yug qha yug tug kheej es peb lug nyeem ua ke xwb, es peb lug kawm ua ke xwb. Ua Vajtswv tsaug, leej twg hnov Vajtswv lub suab tes nyaj nws yuav lug ntsib, nws yuav lug tshawb. Tug kws nws tshaib nqhes nws yuav noj nws txhad tsau. Cov kws nws tshaib tshaib los nws tsis kaam noj ces nws yeej tsis tsau li. Mas nag hmo peb tub kawm lawm, xib fwb Pov Lauj mas nws tsis has tsi, nws has tas qhov nws qha qhov nws has ces tsuas yog qhua txug Tswv Yexus peb tug cawm seej txuj kev tuag nyob rau saum tug ntoo khaub lig. Qhov ntawd yog qhov kws nws qha xwb, hauv lwm yaam nws tsis has. Nws ntshaw has Vajtswv txuj lug, nws ntshaw mus qha kom tuab neeg tau txuj kev cawm dlig xwb. Qhov ntawd yog qhov nws ua, hab yaam nws ua ntawd yog lub tswv yim kws tuab neeg nplaj teb xaav tias yog lub tswv yim ruag, lub tswv yim tsis txawj tsis ntse, tsis paub taab tsis paub qaub hau. Tab sis lub tswv yim xib hwb Paulus tau yog lub tswv yim caj sa lus ntawm tus Ntsuj Plig dlawb huv lus ntawm Tswv Yexus Khetos. Mas nws has le nuav, nws has tas, peb has cov lug txawj lug ntse yog rua cov kws ntseeg kws puab luj hlub puv npo lawm. Cov lug txawj lug ntse yog has rua cov ntseeg kws luj hlub puv npo nyob rua txuj kev ntseeg lawm. Yog le caag? Yog koj mus nrug ib paab tuab neeg kws puab tsi kaam luj hlub rua txuj kev ntseeg, puab yeej mus rua lub tuam tsev hab. Koj mus nrug puab thaam, puab tsi nkaag sab le, puab tsi nyam le. Puab nyam kuas koj thaam le seem puab thaam, koj thaam le seem nqaj tawv, koj thaam le seem nplaj teb ces puab paub. Ho yog thaum koj mus kag rua huv Vaajtswv txuj lug ces puab tsi paub ces puab tsi nyam le os. Qhov nuav yog nwg qha rua cov le ntawd. Mas nwg has tas, tej kev txawj ntse nuav tsi yog lug ntawm lub nplaj teb los yog lug ntawm cov thawj coj nyob rua naj nub nuav. Txuj kev txawj ntse nuav tsi yog tuab neeg nplaj teb le na yog, txhob tsi yog lug ntawm lub nplaj teb, tsi yog nplaj teb, txuj kev txawj ntse nuav tsi yog Vaajtswv le. Lug ntawm lub nplaj teb lug, lug ntawm kev txawj ntse kws tej thawj coj puab moog kawm moog pum moog paub es siv nyob rua puab tug kheej xwb. Mas kev txawj ntse le nuav leej twg yog tug kws tau moog kawm lawm tug ntawd paub tug ntawd ntse, vim nwg tau moog kawm rua tsev kawm ntawv lug ne. Mas muaj qee leej qee tug nwg moog kawm nwg txawj nwg ntse, tab sis muaj coob leej ntau tug moog kawm puab txawj tab sis puab kuj tsi ntse hab nuav yog. Cov nuav yog seem nplaj teb le. Cov nuav mas nwg yuav txawj pluj, nub twg tug tuab neeg ho tuag ces taag lawm tsi tshuav dab tsi lawm. Tab sis peb lug kawm tsi yog kawm rua seem hov, vim txuj kev txawj ntse caj sa kws lug ntawm Vaajtswv Vaj Ntsuj Plig lug na, mas tug tau kawm yog nwg txaus sab hlo taij thov Vaajtswv, nwg ntshaw txuj kev txawj ntse caj sa, txuj kev txawj ntse muaj sa lug ntawm Vaajtswv lug, lub tswv yim txawj ntse zoo tag tag. Txawm nwg tsi tau moog kawm nyob rua tsev luas qha txug kev txawj kev ntse kev paub taab paub cai los, yog nwg thov ntawm Vaajtswv, Vaajtswv yuav pub rua nwg tug ntsuj plig moog kawm nyob rua saab plig, kuas paub Vaajtswv lub tswv yim kev txawj kev ntse tag tag. Ces tug zoo le caag los yog nwg ntshaw ces nwg yeej tau xwb xwb le. Vaajtswv yuav pub rua txhua leej txhua tug kws ntshaw es taij hab thov tes yeej tau os. Nwg tsi yog moog le kws tsev kawm ntaub kawm ntawv. Mas txuj kev txawj kev ntse zoo le nuav feem ntau Vaajtswv pub rua qee leej qee tug, cov kws kub sab, cov kws nrhav Vaajtswv tag tag. Yog le tej thaum, yog le ntawd muaj qee zag cov kws tsi tau moog kawm nyob rua tsev kawm kev txawj kev ntse nyob rua nplaj teb, tab sis Vaajtswv pub nwg tug ntsuj tug plig moog kawm nyob rua saab plig lug qha Vaajtswv txuj lug. Hab cov kws puab moog kawm nyob rua tsev kawm Vaaj Lug Kub es yog lub tswv yim txawj ntse tuab neeg qha ob paab tuab neeg nuav lug qha Vaajtswv txuj lug nwg txawv, nwg nkaag rua tuab neeg nruab sab nruab plawv. Peb tuab neeg cov lub dlaab cov ntseeg Vaajtswv los yeej muaj ntau hom ntau tug hab, ces nyag nkaag nyag lawm ib seem. Mas nub nua peb yog lug kawm txug qhov nuav le nuav, mas nwg has tas cov kws zoo le nuav na yog seem nqaj tawv os, kev txawj ntse kws yog moog kawm nyob rua lub nplaj teb nuav kawm txawj kawm ntse, kawm kev paub taab ntawd na. Cov ntawd thaum kws puab tuag, ces txuj kev txawj ntse ntawd tuag nrug puab lawm hab, tsi nyob lawm. Vim nwg yog tug tau xwb na, ces nwg tuag ces cov ntawd tuag tab sis ces taag lawm. Mas yaam kws peb qha nuav yog Vaajtswv lub tswv yim kev txawj kev ntse. Yaam ntawd yog yaam tsi tuag, yaam ntawd yog yaam yuav nyob ib txhis, yaam ntawd yog yaam muaj sa. Nwg yog ib qho kws muab zais ca lug txug naj nub nua, muab zais ca nuav. Yog thaum peb tsis tau tshaib tsis tau nqhis, peb tsis tau ntshaw, peb tsis tau lug taij lug thov na, peb yeej tsis paub li. Peb nyeem Vaajtswv txuj lug taag los peb nyeem le kws nyeem ib phooj ntawv yog, nwg tsis qha peb li, nwg tsis paab peb li. Coob leej ntau tug nyeem Vaajtswv txuj lug, tom chiv keeb tib tshwm sim pes tsawg zag, puab nyeem taag los puab tseem nyob puab le qub, txuj kev ntseeg ntawm puab tsis tau caj sa, puab tug ntsuj tug plig tsis tau txuas tau rau ntawm Tswv Yexus. Vim lub tswv yim ntawd yog lub tswv yim puab mus kawm lug xwb ces lub kws Vaajtswv lub tag tag muab zais cas txug naj nub nua, tug tshaib tug nqhis, tug taij tug thov txhaj le tau. Yog tsis le ntawd yog yus tub tub nkeeg yus tsis taij tsis thov tes yus yuav tsis tau lub tswv yim txawj ntse kws Vaajtswv muab zais cas lug txug naj nub nua. Peb cov peb nov peb tuaj kawm tuaj ua ke yog peb paub le nuav lawm, koj puas ntshaw kuv puas ntshaw, yog peb leej twg ntshaw kav tsij taij thov tag tag Vaajtswv yuav pub. Vaajtswv yuav pub yaam kws koj tsis tau paub rau koj paub, yaam koj tsis tau pum rau koj pum, yaam koj tsis tau nov rau koj nov. Es nwg yuav pub raws le kws qhov nwg txaus sab pub rau yus hab qhov kws yus ntshaw es yus taij hab yus thov yog. Mas nwg has tas txhua yaam kws Vaajtswv npaaj na yog, yog rau peb. Txhua yaam ntawd yog rau peb lug qhuas Vaajtswv. Txhua yaam ntawd nwg tub npaaj ua ntej thaum kws nyuam qhuav pib tsim lub nplaj teb hov ntawm nuav lawm. Vaajtswv yeej npaaj taag txhua yaam, es Vaajtswv mam le tsim lub nplaj teb. Mas tsis muaj cov thawj coj kws nyob rau ntawm lub nplaj teb nuav ncaag sab to taub los yog paub txug tej kev txawj kev ntse. Yaam Vaajtswv muab zais cas lawm, cov thawj coj nyob lub nplaj teb nuav puab tsis ncaag sab hab puab yeej tsis paub le, yeej tsis paub tag tag. Yog has tas puab muaj, yog has tas puab muaj, ces puab yeej yuav tsis muab tug Cawmseej tsa rau saum tug ntoo khaub lig es tuag le. Yog puab paub, puab muaj lub tswv yim kev txawj ntse ntawd ces puab yeej tsis muab Tswv Yexus tua le. Vim txhua yaam Tswv Yexus has, yog has txug kev cawm dlim, has txug Vaajtswv lub teb chaws, cov tuab neeg ntawd tsis ncaag sab tsis to taub, ces puab txhaj le muab Tswv Yexus ntsa rau saum ntoo khaub lig hab nwg txhaj le tuag nyob rau saud. Nwg yog tug Tswv kws ci ntsaag ab hab luj kawg nkaus. Lub hwj chim ntawm Tswv Yexus mas nwg yog qhov kaaj qhov pum kev ci ntsaag ab. Tsis muaj ib yaam dab tsi yuav ci hab yuav pum kev yuav zoo npaum nkaus li Tswv Yexus. Txuj lug dlawb huv tau sau has tas, yeej tsis tau muaj cov qhov ntsej kws nov yaav taag lug. Yeej tsis tau muaj cov qhov muag kws tub pum hab cov qhov ntsej kws tau nov yaav taag lug. Yeej tsis tau muaj le. Los yog lub hlwb txuj kev xaav txug yaam zoo tshaaj plawg kws Vaajtswv tau ua tav pub rua cov kws hlub nwg. Yog le ntawd nuav, yog peb tsis paub yeej tsis paub tag tag, peb tsis pum yeej tsis pum tag tag, tsis nov yeej tsis nov tag tag. Koj mus nrug cov tuab neeg kws tsis kaam txais yuav qhov tseeb thaam ces koj yuav paub qhov kws kuv has nuav na yog. Koj has mas ua rua puab tsis ntseeg, ua rua puab xaav tas tej ntawd tsis muaj tseeb nuav. Ces Vaajtswv txuj lug qha le nuav rua peb. Tab sis Vajtswv tub ua tav taag rua cov kws yog cov hlub Vajtswv lawm. Yog le ntawd, peb paub has tas Vajtswv txuj lug has tas yog cov kws yog Vajtswv tub hu hab xaiv lawm, Vajtswv muab tshwj ca rua ib caag nyob rua ib qho lawm. Cov ntawd yog Vajtswv npaaj rua cov ntawd lawm ntag. Nwg tsi yog npaaj rua tuab neeg nplaj teb cov kws ntxub Vajtswv, cov kws tsib fwm Vajtswv, cov kws tsi hlub Vajtswv, nwg tsi yog le ntawd. Nyob rua Yaxayas tshooj 64 nqe 4, tshooj 65 nqe 17 moog nyem ntxiv, nwg yuav qha txug qhov nuav. Ntau ntau yaam nyob rua Vajtswv txuj lug ntu ib tub has ua ntej lawm, ces ntu ob tshwm tuaj ntag. Es leej twg muaj sij hawm no los ho moog nyem nyob rua npe ntawv Yaxayas, nwg txhaj paub txug qhov peb kawm nuav hab. Vajtswv tau qha ntau yaam txug tej nuav rua peb lug ntawm nwg tug ntsuj plig dlawb huv. Yog nwg qha lug ntawm tug ntsuj plig dlawb huv, mas lub lug nuav raws le Tswv Yexus lub lug cog tseg, Vaj Ntsuj Plig yuav rov qaab lug nrug peb nyob, Vaj Ntsuj Plig yuav lug cob lug qha txhua yaam rua peb paub no lawm yom. Mas muaj ib txuj nkauj has tas Vaj Ntsuj Plig yuav qha rua peb paub txug lub ntuj ceeb tsheej, yog paub txug Cawmseej Tswv Yexus Khetos. Yog nwg has le nuav rua kuv rua koj na, es yog peb pheej has tas tug ntsuj plig ntawd tsi yog Vajtswv tug, tug ntsuj plig ntawd tsi tseeb, peb pheej has le ntawd na yog. Tab sis Vajtswv txuj lug nuav nwg has ntau zag suav tsi thoob has tas tug Vaj Ntsuj Plig dlawb huv kws yog qhov tseeb, tus ntawd yog tug yuav paab peb, yuav cob peb, yuav qha peb txug lub ntuj ceeb tsheej, hab nwg yuav qha peb txug Vajtswv no na yog. Txhua yaam nuav peb yuav paub, yuav pum, yuav nov yog lug ntawm Vaj Ntsuj Plig dlawb huv. Yog le peb tig rov qaab lug soj ntsuam peb tug kheej suav peb puas nyob rua qhov nuav mas. Yog peb nyob rua qhov nuav lawm txhais tau has tas Vaj Ntsuj Plig nyob rua huv peb lawm, ces Vajtswv yeej ua hauj lwm nyob rua huv peb. Tab sis yog peb tsi muaj qhov nuav no tes Vaj Ntsuj Plig tsi tau nrug peb nyob, ces peb yuav tsi nov tsi pum tsi paub tej lug kws Vajtswv txuj lug caj sa tau has rua nuav. Mas nwg has tas nwg yog Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, yog tug kws nwg yuav saib txhua yaam, nwg yuav saib txhua yaam, hab yaam kws yog yaam Vajtswv muab zais ca lawm, es nwg yuav muab qha rua peb, nwg yuav muab lug qha rua kuv, qha rua koj. Zoo kawg nkaus. Vaj Ntsuj Plig teg hauj lwm yog teg kws yuav lug paab peb tug kheej, lug muab peb txhem, muab peb txuas, muab peb hloov dlua, kom peb npaaj kom txhij nyob tog nub Tswv Yexus rov qaab lug. Peb tub kawm lug lawm has tas lub sij hawm peb tseem ua neej nyob lub nplaj teb, npaaj peb tug kheej tog nub Tswv Yexus yuav rov qaab lug, mas Vajtswv xaiv peb lawm ces Vajtswv tub muab nwg tug Ntsuj Plig dlawb huv lug rua peb yog lug paab peb no, yog ib qho khoom plig pub rua peb lawm no yog. Ces yog peb tau lawm ces Vaj Ntsuj Plig yuav ua cov hauj lwm kws peb nyuam qhuav nyem hab kawm taag nuav has taag nyob rua peb tug kheej, yog Vaj Ntsuj Plig xwb tsi muaj leej twg le na. Es yog le peb tseem pheej thuaj pheej has txug tug Ntsuj Plig dlawb huv no ua dab tsi hab, nwg has meej npaum nuav rua kuv rua koj lawm. Mas tug kws nwg paub txhua yaam txug tuab neeg, tug kws nwg paub txhua yaam txug tuab neeg. Vaj Ntsuj Plig nwg paub txhua yaam peb xaav, nwg paub txhua yaam peb ua, nwg paub txhua yaam nyob peb lub neej. Yaav taag lug, naj nub nuav, yaav tom ntej, Vaj Ntsuj Plig paub txhua tsaav txhua yaam taag nrho tuab si. Yuav kuas ib tug tuab neeg muaj txuj kev txawj kev ntse lug qha peb txug peb lub hlwb txuj kev xaav nruab sab nruab plawv hab peb lub neej puab qha tsi tau. Tab sis Vaj Ntsuj Plig yog tug tswj hab kaav, Vaj Ntsuj Plig yog tug saib ntsoov, nwg txhaj paub txhua tsaav txhua yaam nyob rua huv kuv huv koj. Cov kws puab tsi kaam lug ua phooj ua ywg, tsi kaam caw Vaj Ntsuj Plig lug nyob rua huv puab, Pub ntshai ntshai, pub tsis xav pub kom Vaj Ntsuj Plig paub yam kws pub muab zais rau hauv pub nruab sab nruab plawv lawm, pub txhaj tsis kaam. Yog peb txais yuav tus Ntsuj Plig dlawb huv nyob rau hauv peb lawm, nws yuav tshawb txhua yam kws tsis zoo, txhua yam kws tsis yog Vajtswv li teej tug, nws yuav muab nthuav lug kom yus paub dlhuav paub ntxub es yus muab ntab tawm muab tshem tawm hauv yus lub nruab nrog mus. Mas has tas ib tug tuab neeg, nws tus ntsuj plig ntawm nws tus kheej kws nyob rau hauv nws. Ntawm Vajtswv los tub yam nkaus li ntawd hab. Peb tuab neeg lug ua neej nyob rau lub nplaj teb no na yog Vajtswv tshuab paa rau peb ces peb muaj tus ntsuj plig nyob hauv peb. Ces ntawm Vajtswv los tub yam li ntawd hab no, Vajtswv txuj lug has li hov. Tus kws nws nkaag sab, tus kws nkaag sab hab paub txug nws, tsuas yog lug ntawm tus ntsuj plig dlawb huv xwb. Ntawm Vajtswv tub yam nkaus. Tus kws muaj Vajtswv tus ntsuj plig dlawb huv txhaj paub txug Vajtswv. Tus tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig dlawb huv nws tsis paub txug seem kws yog Vajtswv seem li os. Koj has rau puab los puab yeej tsis nkaag sab li. Peb tuab neeg muaj ntsuj plig nyob nrug peb, peb txhaj tseem nyob tau li nuav. Mas ntawm Vajtswv los yog nws tus ntsuj plig nyob nrug peb ces peb yuav paub txug Vajtswv tub yam nkaus hab. Yog lug ntawm Vaj Ntsuj Plig xwb, yog leej twg tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig dlawb huv kws yog qhov tseeb, ces nws kawm Vajtswv txuj lug, nyeem Vajtswv txuj lug, qha los nws yeej tsis paub li. Qha txug Vajtswv txuj kev hlub los nws tsis paub, qha txug lub ntuj ceeb tsheej los nws tsis paub. Hab tej thaum mas puab yeej tsis xav paub li hab, vim puab tsis muaj tus cob tus qha puab. Mas peb tsis tau txais tus ntsuj plig kws yog ntawm nplaj teb. Peb tsis tau txais tus ntsuj plig kws yog ntawm nplaj teb. Vajtswv muab rua peb yog tus ntsuj plig dlawb huv kws yuav ua rua peb paub txhua yaam yog muab lug ntawm nwg. Nwg nuav yog has txug Vajtswv os. Mas peb saib rua qhov sau ntej nuav na yog, nwg has tas peb tsis tau txais tug ntsuj plig kws yog lug ntawm nplaj teb. Ntawd yog lub tswv yim, tug ntsuj plig yog nplaj teb le puas yog tug tseeb? Tug ntsuj plig nplaj teb le sis yog dlaab ntxwg nyoog tug os. Mas tab sis nwg muab tug ntsuj plig dlawb huv rua peb, tes yuav qha rua peb kuas peb paub txug nwg, nwg yog paub txug Vaajtswv, paub txug Tswv Yexus. Yog leej twg xaav paub, tes yuav tau lug taij lug thov kuas tau tug ntsuj plig dlawb huv ntawd lug nyob rua huv nwg, mas nwg txhaj le yuav paub txug tug Vaajtswv kws hlub nwg. Yug txhaj yuav paub txug tug Vaajtswv kws hlub yug. Yug txhaj yuav paub txug txhua yaam kws Vaajtswv tug dlawb huv xaav kuas yug ua yog dab tsi. Yog lug ntawm Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv xwb. Peb tau has, yog tau has lug tau sib thaam txug tej yaam le nuav tuab yaam nkaus hab. Peb tsi siv tej lug kws yog tuab neeg lub tswv yim kev txawj kev ntse. Peb siv tej ntsab lug kws yog muab rua peb lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Yog siv le seem tuab neeg nplaj teb ces nkaag sab to taub paub le tuab neeg nplaj teb yog ua rua lub nplaj teb. Tab sis yog peb siv lawv le Vaajtswv seem lug ntawm tug ntsuj plig dlawb huv, tes yog has txug Vaajtswv tug dlawb huv nkaus xwb, hab has txug lub ntuj ceeb tsheej, has txug txhua tsaav txhua yaam kws yog Vaajtswv le. Peb siv tej lug nuav lug qha yaam kws Vaaj Ntsuj Plig Xaav kuas peb has rua cov kws puab ntseeg nwg. Tej lug kws peb has nuav yog siv lug qha rua cov kws Vaaj Ntsuj Plig xaav kuas peb has rua puab yog cov kws ntseeg nwg, ntseeg nwg, ntseeg nwg. Peb paub has tas Vaajtswv, Tswv Yexus, Vaaj Ntsuj Plig yog tuab tug os, mas nwg tsuas muab rua cov kws ntseeg nwg xwb. Cov kws tsi kam ntseeg, cov ntawd tsi tau, cov ntawd tsi paub os. Tab sis tuab neeg cov kws tsi yog cov ntseeg, puab yeej tsi to taub le txug cov lug nuav le, kws yog lug ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv lawm yom. Mas peb yuav has le nuav kom peb nkaag sab has tas, nwg yeej muaj ib co lawb dlaab kws tsi kam ntseeg hab os, nwg tsuas yog lub npe has tas lawb dlaab, lub npe mus tshawj xwb, nwg tsi kam ntseeg hab os. Ho cov kws tsi tau lawb dlaab hlo le los cov ntawd yog cov tsi ntseeg, tes cov ntawd yeej hu tau tuab yaam nkaus hab. Mas cov tuab neeg zoo le ntawd ces yuav tsi paub cov lug kws yog has txug seem Ntsuj Plig dlawb huv, has txug Vaajtswv seem le, puab tsi paub, vim puab tsi ntseeg, puab tsi yog cov ntseeg. Yog peb kawm npaum le caag los peb pheej tsi paub le tes peb poob rua kaab nuav lawm ntag. Peb tsi tau yog tug ntseeg, peb txhaj tsi nkaag sab, peb txhaj tsi nyam, peb txhaj tsi txais yuav le. Nwg xaav has tas puab yog cov kws ruag tsi muaj tswv yim, vim nwg tsi to taub puab, rua qhov nwg tsi muaj tug Ntsuj Plig dlawb huv lug paab nwg kom nwg to taub, kom nwg paub, kom nwg nkaag sab, vim nwg tsi muaj. Cov ntseeg kws txuj kev ntseeg puv npo luj hlub txaus yom, mas puab paub txhua yaam nuav no. Yog peb yuav muab has le nuav no peb yuav pawg ntseeg tshuav coob heev lauj, tsi tau yog cov ntseeg, txuj kev ntseeg tsi tau luj hlub, puab yeej tsi paub tsi thaam txug le na. Yog le ntawd nwg txhaj le tsi paub. Rua tug kws nwg muaj txuj kev xaav le kws Vaajtswv, mas Vaajtswv yuav qha nwg tas yuav ua le caag, yuav ua dab tsi. Tab sis peb muaj txuj kev xaav le kws Vaajtswv. Peb muaj txuj kev xaav le kws Vaajtswv yog. Yog Vaaj Ntsuj Plig qha rua peb ces peb muaj xaav le kws Vaajtswv xaav, xaav le kws Vaajtswv ntshaw kom peb ua ntag. Peb puas muaj leej twg puas tau xaav tas qha rua yus tas koj tub tsi tau hlub Vaajtswv kawg sab kawg plawv ne, koj tub tsi tau yog ib tug noog lug heev ne, koj tub tsi tau ua koj lub neej ncaaj nceeg le kws Vaajtswv lub sab nyam ne? Cov nuav tsi yog tuab neeg qha rua peb na. Yog thaum peb muaj lub hlwb txuj kev xaav le nuav yog tug Ntsuj Plig dlawb huv qha rua kuv rua koj. Thaum peb lug kawm txug tshooj nuav peb paub has tas tej hauj lwm kws Vaajtswv muab rua Vaaj Ntsuj Plig coj lug paab peb tuab neeg nplaj teb yog tej hauj lwm caj sa, tej hauj lwm luj heev, tej hauj lwm nyaav hab hauj lwm ntau heev uas rua tug Ntsuj Plig dlawb huv yog lub hwj chim lug ntawm Vaajtswv. Es peb ua Vaajtswv tsaug rua tej yaam zoo le nuav kws peb tau lug nov, tau lug pum, tau lug paub. Es ncu ntsoov thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug nyob rua huv yug tug kheej, yug txhaj yuav ua tau, yug txhaj yuav paub txhua yaam nuav kawm taag txhaj le yuav khaws tau. Nub nuav ca peb lug sib ntsib le nuav xwb, ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug. Lub lim tas tom ntej peb mam rov qaab sim ntsib txug sij hawm peb yuav mus rua tom lub tuam tsev ces kuv yuav ncaim mej le nuav. Thov Vaajtswv foom koob moov rua cov kws tuaj, cov tseem yuav tuaj, cov tsi tau tuaj kuas tau txais Vaajtswv txuj koob txuj moov, es kuas lug nrhav txuj kev ntseeg tseeb hab lug nrhav Vaajtswv lub teb chaws yog ntawm tug Tswv Yexus Khetos. Hallelujah, amen. Peb thov Vaajtswv xaus rua qhov nuav. Vaajtswv, peb ua tsaug rua koj, peb lug nyeem koj txuj lug zoo kawg nkaus. Dlhau ntawm tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv, peb yuav ua tsi tau ib tug ntseeg tseeb, peb yuav ua tsi tau ib tug ntseeg txawj ntse tau lub tswv yim caj sab lug ntawm koj lug. Tab sis nub nuav ua tsaug kws koj pub rua peb lug nyeem lug kawm Zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus, peb ua tsaug rau koj. Es thov koj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug uas yuav tau txais txuj koob txuj moo, txuj kev ntseeg luj hlub, kev noj qab nyob zoo, kom yeej tej khaub thuas tej kab mob kis txhua tsav txhua yam. Es thov muab peb cov viv ncaug txhua leej txhua tug kws nyob ntawm no fij hab cog rau koj, huv Cawmseej Yexus Khetos koj lub npe. Haleluyas, me yaus taij hab thov. Amees. Amees.